Nunga laho 2 taon parsikola marsiajar marhite internet manang somal ma digoari on daring dohot luring. Hinorhon ma Covid-19 na so marnasidung sahat ro di sadari on. Na saleleng on ndang diparsikola be angka parsikola marsiajar alai nunga sian jabuna be marhite internet. Hinorhon i gabe moru do puntian ni parsikola sian taon-taon na salpu. Hatorangan on dipasahat Amang Ali Wardana, Kepala Sekolah Madrasah Aliyah Persiapan Negeri di Kecamatan Ranto Baek, Kabupaten Mandailing Natal di ari Sabtu na salpu tingki laho mangalehon rapot ni parsikola. Ndang holan puntianna alai dohot do pangalaho ni angka parsikola on lam so haradotan. Kita lakukan berbagai macam teknik termasuk PJJ, Pak, atau daring menggunakan internet, Google Chrome, Zoom meeting, sudah kita laksanakan semua, Pak. Namun keterkendalakan banyak, Pak, kendala. Siswa juga akibat ketidakhadiran dengan PPM ini sangat banyak, Pak, kendala. Tambah kenakalan-kenakalan siswa sekarang sangat susah diatasi. Apala hirim do roha ni nasida anggiat nian boi muse mangulahi parsiajaran di parsikolaan, songon na pinangido ni angka na tua-tua na pangidohon parsiajaran diulahon di sikola. Sian Mandailing Natal, Toba TV mambaritahon.